driver atau supir. Tetapi terkait dengan hal-hal teknis di dalam rumah itu, dia sering dilibatkan untuk melakukan misalnya perbaikan, ada yang rusak, dan termasuk dia pernah diminta untuk mengganti atau memperbaiki CCTV. Dalam arti memperbaiki, mengganti memori jauh sebelum kejadian ini. Secara motif pertama tidak ada niat jahat, cuma memang dalam kejadian pada saat itu, tanggal tersebut ada dugaan ada orang asing yang berada di rumah itu mendengar suara aneh di lantai 3, makanya